La neña ta parada a metanes la ponte. Tien mieu, muncho mieu. Les tables de maera, estreches y esgonciaes, dexen ver abaxu, mui embaxu, l'auga que cuerre pente les piedres moyaes. Tolos díes tien que cruciar la ponte p'aportar al colexu. Tolos díes, talamente qu'una heroína ye quien a pasalu. Y foi qu'un día ataparon el ríu, que agora viaxa, tal qu'una pantasma, per embaxu l'asfaltu. Invisible agora a los güeyos y llercies de la neña. Pero esi miellu vieyu y cafiante ta ehí cincáu, nel recuerdu la neña. Esa neña qu'un día fui, cola que me prestaría atopame de nuevu, la que torna a la so casa del colexu, embaxu la muga, col paragües roxu, bien atrapiáu ente les sos manes.